Nang dage kebambe ze a gu lei ze Hera ne rang lei. Nang dage kebambe ramme ze Hera gu lei. Kedeireige pe gu tâtewphui ra hang ziegene Hera ne pe name je kebau zun ze teleu chu gai lei. Hera ne anui dage mâ tewchibe zai hingnam pei gaibe ze ning mak zing ze, chî mak zing ze wangpat pe kau mak lei. Anui ne tew lube gene perachi ngau lube ze, zai miki lungbe pe zeu yibe a gume ramme leine zeu, Hera â ne pa ’ndaikau tew meibe chî kam lamui lei, zai pa ne ’nchi chiak ze ning sun lu ze anui dage kela pe ze cham chambe lei ze pei gai kau de lei. Zai mâdau â ne miramme hangge rabe runne hang du anui dage kela pei gaibe ram du bam lei. Aize keraibe Korinth 12 gu 4 gene 7 ge anui pie ze ne ngau lei. Nang dage mâ tewchibe, nang ranchibe, kechâ rangkâng hingnam gaibe ramme bam dizai â ne Hera je tua lau. Chi Hera ne anui dage pei gaibe ramme ze mirunne kelungbe zai ’ntua chu gai lu ze miramme ne ngau yi zai ’nchi bam ra tew gaibe kau mak lei. Hera gu kela ramme ze â ne heguang kedei tew ’ndi chu rabe tâduâ ge nang du pedam lu ’nsam gai ra pei gaibe kau lei. Hekuâpheube gene chi kela nai hingnam ramme teilung lu ze Hera ne chat kaibe tâduâ tewphui ra hangge zuapat lau, tew du lau, zeube ze rang gai lei.